Tha rudeigin ann agus tha e air a dhol air chall, rudeigin luachmhor, rud a tha cho prìseil ris a' ghrian a tha a' deàrrsadh anns na speuran, cho prìseil 's a tha an t-uisge anns na h-aibhnichean. Leig sinn air dhìochuimhn' e. Tha sinn air dìochuimhneachadh gu bheil an domhan air a bhith an seo airson ùine gu math nas fhaide na sinne. Chaill sinn ar ceangal ris an fhearann, ris a' mhuir, na beanntan agus na craobhan. Tha sinn air a bhith cho trang gu bheil sinn a' call na leasanan cudromach sin bho ar beatha. Far an robh sinn aig aon àm a' cumail sgeulachdan, òrain, ainmean-àite, cruinn-riaghailtean agus sreathan-làin anns an inntinn. A-nis, tha sinn a' cumail iPhones ann am pocaidean. Far an robh a' chlann againn a' ruith ri taobh a' chladaich, a' togail maorach, a' bruidhinn Gàidhlig agus a' gàireachdainn air na h-eileanan-mara. A-nis bidh iad a' coimhead air sgàilean agus iPad. Chaill sinn ar ceangal ri càch a chèile agus ris na beathaichean. Bha uair ann nuair a chuir sinn seachad ar làithean a-mach, a' cruinneachadh na dh'fheumadh sinn bhon fhearann. Bha sinn ceangailte ris agus an urra ris na rainn agus an tìde le ar clann gar leanachadh, iad ag ionnsachadh bhuainn. Uair nach robh daoine cho loma-làn sannt, nuair a bha sinn taingeil airson na thug an talamh dhuinn. Tha sinn tuilleadh is trang agus fo chudrom a-nis, ach chan eil i tuilleadh is fadalach. Tha ùine againn fhathast airson a bhith ag ionnsachadh air clann a bhith a' coimhead a-staigh dhan fhradharc, a bhith a' cur sìol 's a' cuimhneachadh air an fheadhainn a thàinig air thoiseach oirnn.